Bonzour bann peti matemazisien. Matemazisien. Mama, nou pral fer mazik. Sava vous zot? Ki manier, zot korek? Lekol pa ankor rantre mem, non? Mo tann dir an zilye, lekol pe rantre. Anyway, mo espere zot korek. Zot pe resi aprann lakaz. Mo tann dir zot fer leson online. Minister pe radio ouswa televizion pe, non, zot pe broadcast bann leson. Anyway, donk, zordi ki nou pou aprann zordi? Nou get enn kout. Ah, nou pou kontigne fer nou leson lor zeometri. Dakor? Me avan nou fer nou leson lor zeometri e simetri, right? Touzour nou al get enn tipe foto, hein. Nou get bann kiksoz ki nou abitie trouve dan nou lavi toulezour, hein. Kikenn ankor rapel ki vedir matematik? Mo ti explike dan mo premie leson. Se kwa matematik? Matematik se kwa? Mo krwar mo mem mo'nn bliye. Atann, mo sey rapel enn kout. Matematik se letid de bann form, bann nonb, lespas, letan e kantite, mezir. Wi, okenn zafer koumsa. Donk, ki nou pou al etidie zordi? Study, letid, vedir study. Ki nou pou al study zordi? Anou ale. Let's go, kids, let's go. Wow. Sa zwazo la pe anvoye. Zot kone ki zwazo sa? Mem mo pa kone ki zwazo sa. Wow, get kouma li anvole, vous zot. Wow. Wow. Get sa bann zwazo la kouma zoli. Get zot refleksion kouma zoli, hein? Delo la trankil, gagn zoli refleksion, hein? Ouh, sa lak la kouma zoli. Ah, dan Moris, kot nou trouv lak koumsa? Mo kone dan Moris, Grand Bassin, ena Grand Bassin. Ki lak ena ankor dan Moris? Nou ena lak dan Moris? Mo'nn bliye. Fer mwa rapel, mo pe esey rapel la. Mo kone nou ena rezervwar, me lak natirel, ki lak nou ena? Grand Bassin, mo kone. Ah, pa enn lak sa. Mo pa kone. Zot kapav fer mwa kone pli tar. Ok? Wow, bien zoli antouka. Ouh, ouh, ouh. Sa foto la bien, vous zot. Ki sa premie foto la, la? Ena enn zafer pa normal dan sa foto la. Be, isi sa se enn swann. Isi se enn lot zwazo. Li pe al dan sa direksion la. Sa pe al lot kote. Sa delo. Me sa enn zwazo, sa enn lot zwazo. Me get isi, nou pe trouv mem zwazo, mem zwazo la. Me arive. Oups. Hein? E vous zot, zot ki zot dan laklas, zot kone zot ki zot dan laklas, zot trouv enn lot dimoun, ki zot fer la? Zot dan twalet, hein? Zot pe bros zot ledan, zot get zot dan laklas, zot trouv enn lot dimoun, ki zot fer? Ras lavi, sove ale la. Oyo. Sa pa mem dimoun sa. Something pa bon la. Ki ti mo pou... Ah, sa li paret korek. Donk, nou pe get tou sa la, la, ki nou kapav konpran dan tou sa bann desin la, la, hein? Tou sa bann desin nou pe gete la, bann foto la, ki zot panse nou pe kapav trouve? Seki mo pe kapav trouve, mo pe trouv enn refleksion. Hein? Se enn refleksion, enn obze. Isi, sa se enn zwazo, sa so refleksion. Ki pe koz sa refleksion la? Se delo la pe koz enn refleksion. Isi osi, parey, li pe koz enn refleksion. La osi, parey. Me la, non. Pena okenn refleksion la. No reflection la. Dakor? E la, wi, la, ena enn refleksion. Sa dimoun la, so lame la, mem lame pe touse isi lor sa laglas la. Get sa misie la, la, garson la, pe tous laglas lor so lame. Mem lame, get so zimaz. Sa se so zimaz. Sa osi se zimaz. La se le real person. Hein? Kan nou pe get tou sa la ki nou pe konpran la, hein? Anou etidie, nou get enn kou. Nou get sa desin la. Nou dakor la, zot dakor avek mwa la? Tou sa la se bann refleksion, hein, enn zimaz. Hein, enn obze pe reflekte, li pe form enn zimaz. Be, ekout, hein, nou get enn zafer. Si mo draw an straight line here, hein? Kouma dir, sa lalign la, se apartir de sa lalign la ki nou gagn refleksion la, non? Atann, hein, mo pans pa li vre la, hein, nou get enn kou. Mo pa pou gagn li exakteman parski mo pe desinn avek mo lame, san lareg. Be, get sa. Get sa pwin la isi, zanfan, apre get sa pwin la isi, hein. Seki mo pe remarke, get sa distans la, hein. Oups. Li enn tipe sez, mo fer li blan. Get sa distans la, hein, pran la, ziska sa lalign la, e get sa distans la isi. Hein, zot preske egal. Hein, lor distans, hein. Hein, get kot so lipie la, get sa ti distans la la, e get sa ti distans la la. Li preske egal. Zot kapav pa pe trouv li bien, atann mo al lor lot foto la, petet nou, ah, la nou gagn meyer foto. Nou kapav trouv li bien. Donn mwa enn segonn, zot, mo rod enn lareg, mo vini. Mo ti ore di pran mo lareg boner mem mo vini, non? Perdi zot letan. Sorry. Get sa, hein, si mo desin enn lot lalign la, hein. Hein, mo gagn adrwat la, mo get enn kout. Hein. Si mo desin enn lalign la. Hein. Sa distans ant so labek la la, avek sa distans la la, hein, get sa distans ant so lake isi, avek so lake isi. Get sa distans la. Zot egal. Hein, li pe paret ar lizie li egal la, hein. Me get kot lipie la ete la la. Pena distans la. Zot dakor avek mwa? La la. Pena la, parski kifer, li tous sa lalign la. Get par exanp sannla la. Kot sa lipie la tous sa lalign la la, hein? Sa se lalign, mo apel li the line of, oh, li pa pou paret la. The line of reflection. Hein? Sa is the line of reflection. Se sa lalign kot li pe reflekte la, hein? Dakor? Right. Nou vinn lor nou premie desin. Gete, kot sa labek la pe tous sa lalign la la. Li res anplas la, li pa reflekte la, li res anplas la. Sa pwin la mo pe koze la, hein. Aster, Get sa pwin la, get so likou la, kot ete la la. Si mo drop enn perpendicular line la, mo drop enn perpendicular line la, get so lake la. Si mo drop enn perpendicular line la, rapel ki mo pe dir la, perpendicular line, enn lalign ki pou fer enn lang 90 degre la. Nou pou remarke sa distans la avek sa distans la, zot egal. Hein? Sa distans la la. Sa enn distans isi la, avek sa enn distans isi la, mo espere zot pe trouve dan zot video, zot telefonn, hein, li egal. Sannla la osi, li egal, sa distans la la, sa distans la la, li egal. Me la, akoz lor li line of reflection la, sa pwin la res an plas. Ok. Get sa enn zimaz la, ankor. La, si nou get pou sannla la. Si mo draw enn line of reflection la, kot li pe reflekte? Se sa, hein, se sa nou line of reflection la. Sa, se sa lorizon la, hein, dan halak la, se sa, se lorizon la. Se sa ki lalign de refleksion la la. Now, get sa distans la, get sa distans la. Get sa distans, bon, depi sa pwin la, get so zimaz isi. Get sa distans ki ena la la, e get sa distans ki ena la la. Isi, isi, sa de pwin la, mo drop enn perpendicular, again. Get bann distans la. Zot egal. Get sa enn montagn la la, so pwin la, e get so refleksion kot ete. Si mo drop enn perpendicular line la, sa distans la, avek sa distans la, egal. Donk, ki nou kapav konpran dan tou sa la, vedir? Hein? Nou kapav konpran ki, kan nou dir lalign la egal, nou pou dir, nou apel sa pwin A, pwin B. Nou apel sa pwin C, pwin D. Nou apel sa pwin E, pwin F. Zot pe trouve la, lor zot telefonn, kouler la, ouswa li pa bon? Mo sanze, mo sanze, mo pans pa zot pou trouv li lor zot telefonn. Mo fer li enn lot kouler, mo fer li yellow. Hein, mo apel sa, pli pa bon ankor. A, A, B, B, C, C. Ok? Ki nou kapav dir, kan nou get sa, nou pou dir, the point, nou pou apel sa A1, nou pou apel sa B1, C1. Kifer mo apel sa A1, B1, C1? Parski A1 la, se so reflection. A is original. Ok? Sa, li existe, ha. Sa montagn la, li existe. So refleksion pa existe, ha. Refleksion la, se enn zimaz, enn zimaz pa existe, ha, ok? And A1 is the image. Ok? Nou pou dir ki the point A, which is the original, to the line of reflection is equidistant to the, anfin, mo ekrir li koumsa, the distance between, met sa isi, hein, the distance between the point A, which is the original, to the line of reflection, sa nou lalign drwat orizontal, is equidistant to the distance between the line of reflection to point A1, which is the image. Pwin A, mo redir, se limaz. Limaz, li dan delo la, sa se delo la, bann zanfan, zot bizin konpran la, hein, li pa existe sa. Tou seki anba sa lalinn la, li pa existe la, se enn zimaz. Lao la, se bann orizinal, bann kiksoz ki existe sa, ok? The equidistance. La osi parey, dan bann desin la osi parey. This is the object and this is the image. Ok, isi osi, this is the object. And sa reflection la, se enn zimaz. Tou kiksoz ki enn reflection, se enn zimaz. Ok? Konpran? E nou trouve ki distans depi lobze, le pwin orizinal, pou al ziska lalinn de refleksion, lalinn, hein, mo pa konn zot pe trouv bien, lalinn de refleksion la, sa lalinn drwat la, la, isi, orizontal, right? Li mem distans ki sa imaz, the point, hein, limaz la, sa pwin la, A1, pou al ziska the line of reflection. Zot bizin rapel, rapel, li bizin egal. Sinon, li pa pou enn refleksion accurate. Li pa pou correct. Ok? E mem zafer isi, gete. Sa se enn laglas, sa. The line of reflection actually is a bit like this. Li an trwa dimansion, li pou ase difisil la, hein, pou mo explik zot sa la, la. Lor laglas, li pou ase difisil. Me esey gete, zot pou kapav trouve. This is the image, right? Get sa distans la, la. Li preske parey. Ki vedir tou, li pa parey, exakteman parey, parski li depann lor angle ki finn pran sa foto la, ok? Get par exanp isi. Sa laglas sa is the line of reflection. Isi osi, sa laglas sa is the line of reflection, ofe. Me, fer kouma dir, hein, nou draw enn lalinn la. Zot pou trouve sa distans la, avek sa distans la, normalman li parey. Me akoz, mo re-explike, akoz ki de angle ki finn pran foto la, li pa pe paret egal. Ok, me sinon, li bizin egal. Right. Donk, kan zot gete bien, kan zot gete bien, hein, right, zot pou trouve ki mem dan nou lavi de toulezour, nou pe trouv enn obze e nou pe trouv so zimaz. Toulezour, zot al dan zot lasal de bin, zot dibout devan zot larmwar, devan laglas, zot get zot, zot se the real person, the object, seki zot trouve dan laglas la, se zot zimaz, zot refleksion. Ok? Dan nou leson matematik, nou pou ranplas tou sa la par kwa? Par the word simetri. Ofe, simetri, si mo met li koumsa, is just a reflection of an object. Se refleksion enn obze. Li kapav refleksion enn obze, li kapav enn refleksion enn pwin osi. Ok? Right? Ale, right. Nou move on. Nou, de fason konpran. Ok. Mo sey fer sa vinn enpe gran. Right? Sa sorti dan zot liv Pessac, sa. Ki paz sa? Mem mo pa kone ki paz. Right. Eski zot tou, zot kapav trouve enn lalinn de refleksion ladan, dan sa bann zimaz la, kan zot pe gete? Pardon me. Zot kapav trouv enn lalinn de refleksion? Yes, mo trouve, mo trouv enn lalinn la. Get sa pwin la, get sa pwin la. Enn perpendicular line la. This distance, this distance is equal. Likewise, this distance avek sa distance la, zot equal, right, from that point. Kan nou fer simetri, nou bizin port atansion bien avek point. A point. Mo pa pe koz sa, mwa, ofe. Ofe, li form parti dan simetri, me kan mo pe koz point, mo pa pe dir sa seksion la, mwa. Mo pe koz point. Ok? Point. Get dan sa la. Eski ena enn lalinn de simetri? Yes. Mo trouv enn lalinn de simetri la. Parski kifer sa distans la avek sa distans anba la, inpe parey, ena laliyn de simetri. La osi, mo trouv ena laliyn de simetri. Ale. Eski zot kapav fer sa, sannla la, zot kapav fer sannla la pou mwa? Right? Sey panse dan zot latet, ouswa lor enn papie, zot dir mwa kot zot trouve kapav ena enn laliyn de simetri. Ale. Zot panse? Ale, mo fer li ansam avek zot. Mwa, mo pe trouv enn laliyn de simetri. Oups. Mo pe trouv enn laliyn de simetri isi. Zis la. Ki zot panse, zot? Hein? Pa bliye, hein, the line of reflection ki mo ti dir avan, dan zot liv, nou pou apel li line of symmetry. Tou seki lao, li reflekte li anba. Right, zot rapel, nou ti get enn zimaz kot ti ena enn montagn, avek so bann pie anba ti ena enn lak, la, zot rapel la, la. Donk, imazine, zot line of symmetry la, sa se obze la. Oh, pa bon la. Sanz kouler. Sa, nou pou apel li the object. E get bien, anba se so zimaz. Mo trouve la, ena enn laliyn de refleksion isi la. Eski si mo met enn laliyn la, la, eski li pou enn line de reflection, vous autres? Zot panse li pou enn line de reflection, li pou enn line of symmetry? Nou get sa distans isi la, avek sa distans isi la. Non, pa parey. Pa posib. Si mo met li omilie, zis pou sa ti bout zonn la, wi. Me pou object la in total. Fer kouma dir sa, object la, la, hein? Get so image. Me so image boukou fwa pli gran. Pa posib. Non. Non, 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 non. Line of symmetry, li pou isi. Li pou la. Enn segonn, mo desin li pou zot. Li pou la, par la. Ah, ah, ah. Li pou la. Dakor? Aster, kisannla dir mwa, kisannla kapav dir mwa, enn pavion pei sa, hein? Kisannla kapav dir mwa ki pei sa? I don't know, I'm not sure. I think it is Sweden. Now, this one, this flag. Ki pei ete sa, zot kone? Yes, mwa mo kone. Sa se Kanada sa. Mo sir e sertin, sa se Kanada. Ok? Right. Eski ena enn laliyn de simetri ladan? Zot kapav trouve ena enn laliyn de simetri ladan? Yes, mo trouve, mwa. Mo trouv enn laliyn de simetri isi la, get bien. Zis omilie la, get sa. Mo fer li nwar. Ouf. Ki'nn arive la? Undo this. Mo tablet vreman sansib kan mo met enn lareg lor la. Trouve enn laliyn de simetri isi. Get sa distans la, get sa distans la. Li egal. Get sa distans, pran sa pwin la, sa ti bout sa pie, sa fler la, vinn ziska la, sa ti bout sa fey la, la, sa fler la, li vinn la, li parey. Ok? How about this one? How about this sign? Zot kone ki ete sa sign la, zot trouve partou lor larena, ha? Ki vedir sa? Kan zot trouv sa, ki zot bizin fer? Personn pa pou reponn? Pa fer nanye. E nou gete, eski, konbien laliyn de simetri nou kapav ena ladan? Isi, li demande, how many lines of symmetry does each of the pictures have? Isi, ena one. Mo trouv only one. Isi osi, mo trouv one. Isi, konbien pou ena? Mo trouv enn la. Mo trouv enn la. Ki zot panse? Yes? Mo trouv two lines of symmetry isi. Dakor? Parski, Gete, mo'nn divize net an de la, mo'nn divide an de la, hein. Tou seki lao pe reflekte anba. Exakteman, li pe reflekte exakteman. Se sa le keyword, li pe reflekte exactly. Ok? E si mo met enn lagn vertikal isi, la, be la osi, tou seki agos pe reflekte dan kote drwat la, isi. Exakteman, li pe reflekte. Isi, li pe reflekte. Right. Donk, konpran lalign de simetri. An dot mo, li, koumadir, li pe koup sa obze la an exactly into two equal parts. Exactly in two equal parts. So, the line of symmetry cuts an object into two equal parts. Right? Donk, fer koumadir, mo pa ti dir zot, "Hey, draw a line of symmetry." Mo pa ti pou koz symmetry ditou, ditou, ditou avek zot. Mo pa mention the word. Mo ti pou dir zot, "Hey, vous autres, koup sa bann obze la exakteman an de." Be, zot ti pou vini, se tou sinpleman, zot ti pou vini, zot ti pou dir mwa, "Be vwala, mo pran mo sizo isi la, mo koup li exakteman an de." Donk, koup li an de. En d'autres mots, the line of symmetry is like you saying, right, how to cut an object into two equal parts. Isi osi, zot pou pran zot sizo, zot pou koup sa isi, dir, "Wi, nou gagn de parti egal." La osi, parey. La osi, zot ti pou koup li isi, la. E zot ti pou koup sa desen la, zis omilie la, pou zot gagn two equal parts. E kan mo dir two equal parts, mo pe dir, li reflect. Tou seki lor sa obze la, li reflect egalman. Ok? La, zot ti pou koup li an de isi, ouswa zot ti pou koup li an isi osi, zot ti pou gagn parey. Zot ti pou equal parts, e toule kote, zot zimaz ti pou parey. Same image, ok? Now, get dan sa trwa desen anba la, li dir, "How many lines of symmetry do figure 1, 2 and 3 have?" Ale, nou get figure 1. Konbien line of symmetry? I can draw, I can cut it here. That's one. Mo kapav koup li la osi, mo gagn de. Eben, mo kapav koup li osi la, hein. Mo gagn trwa. Mo kapav koup li isi osi. Mo gagn katriem. Donk, konbien fason mo kapav koup sa square la, pou ki mo gagn de parti egal? Hein, isi se kat, isi se kat. Li agasan, hein, sa zafer la. How about figure 2? Donk, konbien fason mo kapav koup li pou mo gagn equal parts, symmetrical? Equal parts is not only just equal parts, hein, li bizin reflekte mem zimaz, ok? Kouma isi la, zot pe trouve lao la, pavion Canada la, la, ok? Ale, nou get figure 2. Konbien kout mo kapav koupe? Mo trouv mwa kapav koup li isi. Mo trouv mwa kapav koup li isi. Mo gagn enn line, de line. Ok? Eski mo kapav koup li par isi ankor? Nou get enn kout. Get sa lalinn la kote ete la, zanfan. Si mo met enn lalinn de simetri la, eski li pe koup obze la parey, parey? Non. Parski get sa lalinn la, la. Si sa lalinn la ti koumsa la, sorry. Si sa lalinn la ti la, lerla wi, mo ti pou dir wi. Mo kapav met li koumsa. Me sa lalinn la, li pa enn lalinn de simetri. It's not a line of symmetry. Ok? Mo espere zot pe trouv zimaz la bien, parski mo pa pe tro sir, sipa li pe record bien, ou so zimaz e tou, hein, mo pa pe tro sir. Donk, nou retourn, non. Enn, de. This is not a line of symmetry. Whereas, this one is a line of symmetry. La, mo koup li la, e mo koup li la osi. Donk, dan sennla la, nou ena two lines of symmetry. How about this one? Kouma mo pou kapav koup li de sort ki non selman mo pe koup li an de parti egal, me osi limaz osi pe repete? Egal, parey kouma sa papiyon la, lao la, zot gete. Mo trouv zis la mo kapav koupe, zis la. Mo trouv only one. Right? Me zot kapav dir mwa, but explik enn kout kouma nou trouv enn ou. Me si mo ti met li la, enn lalign la. Me sa ti bout la, kot li ete isi? Li pa repete isi. Donk, li pa kapav enn lign de simetri. Yes? This one cannot be a line of symmetry. It cannot be, right? Parski kifer sa ti bout lalign la, la, isi la, la, be kot li ete isi? Li pa la. Donk, it cannot be a line of symmetry. Whereas, si nou koup sa isi la, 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 zis ora la, la. Sa ti bout lalign ki ti lao la, la, enn bout lalign gri la, la, si zot remarke la, hein, mo pou montre zot la, hein, trouve? Sa ti bout lalign gri la, la. Be, li parey anba isi, li egal li. Ok? Sa lalign ble la, par kont, is a line of symmetry, whereas this line here cannot be. But blue line is a line of symmetry. This is a line of symmetry. Zot pe gagn konpran ki vedir line of symmetry, line of reflection. Pans enn laglas. Hein? Pans enn refleksion. Pans a bann desin ki mo'nn montre zot avan la. Alright? Zot trouve? Vwala, se tou ki nou bizin konpran dan simetri. Now, nou kontign pratike nou bann soz. Sannla dan zot liv mem, mo bliye ki paz. Li pe dir, draw the line of symmetry for each shape. Right. Nou desinn lalign de simetri. Mo pe trouv enn lalign de simetri isi. Mo pe trouv enn lalign de simetri isi. Mo pe trouv enn lot lalign de simetri isi. E an dernie, mo pe trouv enn lot lalign de simetri isi. Mo ena four lines of symmetry. Mo ena enn, mo ena de, mo ena trwa, e mo ena kat. Right? Gete. Get sa distans la. Si mo zwenn sa la, si mo zwenn sa la, si mo zwenn sa la, si mo zwenn sa isi, get sa distans la. Zot egal. Donk, enn lalign de simetri. Ok, mo efas sa mintnan. Pou mo, oh, kot mo lalign finn ale? Mo ena enn la, mo ti dir. Mo ena enn la osi. Ok. How about question B? Kot nou pou al met enn lalign de simetri la? Kot zot panse nou kapav koup sa obze la an de pou ki nou gagn two equal parts e sipozeman nou ena mem zimaz pe reflekte, ok? Kot nou kapav met sa? Be, mo pe trouv sa isi la. This is my line of symmetry, mo ena only one. Mo pa kapav met enn lign desime. Si mo koup sa isi la, li pa pou egal, sa de parti la pa pou egal. Zame. Si mo met li isi, li pa pou parey. Par kont la, si mo koup li isi la, be, nou gagn two equal parts. It's the same. Hein? Sa parti isi la pou egal sa parti isi la. Alright? Anou get isi. Kot nou kapav met enn line de simetri? Be, nou kapav met enn, mo'nn remarke ki kan mo tro pez lor la, lerla li soz. La, mo trouv enn lign de simetri la. La, mo trouv one line of symmetry isi. E mo trouv enn lot line of symmetry osi isi. E finalman, mo trouv enn lot line de simetri osi, la, la. Si mo koup sa la, la. Mo trwaziem lalign de simetri la. Zot dakor avek mwa? Mo explik zot kifer. Mo desinn trwa ti ron isi, ok? Pou zot kapav trouv li. Parski la, li paret zot perdi. Desin la kouma ti ete? Ti koumsa avan. Right? E vwala. Mo desinn mo line de simetri. Enn. Trouve, li koup obze la direkteman an de. De. Trwa. Sa mo premie lalign de simetri, premie. Sa mo deziem. E sa mo trwaziem lign de simetri. Trouve kouma li koup obze la an de exakteman? Right? How about D? D bien fasil, zanfan. Right? Mo sir zot konn fer sa, get sa. Mo gagn lalign de simetri la. Enn line. E ena enn lot la. Li koup li exakteman an de. Alright? Now, nou get sa la, ena bann ti papie, ena bann ti kare, kare, kare la. Aster, sa kare la, li ed nou. Get komie ti kare ena la. Ena enn, de. Isi komie ena? Enn, de. Par rapor avek kwa? Get sa pwin la, get sa pwin la. Sa nou lalign de refleksion, ha. Nou line of symmetry or reflection. Mo ti explike. Nou rod sa pwin la. Nou konte komie kare ena ziska ki li zwenn the line of symmetry. Nou konte la, enn, de. Be, pou tou so refleksion, be, nou pran depi lalign de refleksion, line of symmetry or reflection, nou kont de kare, enn, de, e get kot li vini. Enn, de. Par kont, get isi, get sa enn pwin, dizon, sa enn pwin la, la, hein. Mo met enn lot kouler, pou zot kapav konpran li. How about this one? This is the line of symmetry, right? Dakor avek mwa? This is the line of symmetry. Pou sa pwin la, al ziska lalign de simetri la, komie ti kare ena la? Ena only one. E kot so refleksion pou ete? Be, nou bouz depi line of symmetry, nou move one square, ala li la. Li vinn isi. Ena enn square la. So distance the same. Samem ki nou ti koze avan, equidistant. From the object to the line of symmetry, and then from the image point to the line of symmetry, the distance are equal. The distances are equal, okay? That's the line of symmetry. Pena pou kalkile, pa bizin konn miltiplikasion, nanye la. Pa bizin konn divize, nanye la. E zis get lizie, e be, kouma nou kapav diviz sa la? Pou nou gagn li exakteman an de. Nou gagn enn perfect image. Nou rod enn zimaz perfect. Ok? Vwala. Nou kontigne. What about this one? How many lines of symmetry does each shape have? dan obze 1, mo pa trouv nanye, okenn lign de simetri apar sannla la. That's it. That's my line of symmetry. Line of symmetry. How about the star? Ladan, mo pou dir zot, fwa ena boukou. Ena more than one. Get isi, zot pou trouv ena enn line of symmetry isi. Li koup li exakteman an de. Mo trouv isi. La. Enn lot line. Mo trouv isi. Right? Ena ankor? Biensir ena ankor. Konbien zot panse ena ankor ladan, dapre zot? If this is one, this is two, and this is three. Dapre zot, konbien ankor pou ena? Pou ena ankor de. Kifer? Parski mo trouv li ena sink, sink. Li kouma enn pentagon la. Pou ena ankor de. Mo montre zot li. Get li la. Oops. That's the fourth one. Pa fasil ekrir lor tablet, vous autres. Pa fasil. This is the fourth one. E dernie kote. Dernie la, mo servi lalign mov. Here's the last one. Ah. Mo fer li ar mo lame. Mo pli sir mo kapav gagn li. Ar lareg la. Here's the fifth one. Ena five lines of symmetry. Zot trouv li? Kouma nou pou kone ena five lines of symmetry? Si zot reprodwir desin la kouma la. Ah, mo pa konn desinn zetwal tro bien, mwa, hein. Right, mo fer zis trwa pou zot, ok? Mo pa pou fer tou le sink pou zot, hein. Gete, nou pou gagn premie la, la, enn. Mo fer enn lot fasil ankor, de. Mo fer enn lot fasil ankor, trwa. Zot kontign koumsa. Aster, get sannla la. D. Konbien line of symmetry ena? Nou kapav koup li an de la, isi la, li pou parey la. Wi, avek lizie, li paret parey, me li depann. Ok, li depann. Li depann lor kwa? If it is a rhombus, you will have two lines of symmetry, which is this one and this one. But if it is a parallelogram, ti aprann ki ete sa parallelogram, no lines of symmetry. Pena, pa pou ena. Now, who can remember the shape of this form here? It's got six sides. Zot rapel mo premie leson, nou ti ale, nou ti trouv enn zafer six sides. Kot nou ti trouv sa, si zot rapel? Beehive, nou ti trouv soz, non? Mous dimiel, so lakaz, enn beehive. So lakaz, kouma apel li? Enn soz, enn form de six shape. Kouma nou apel li? Nou fer enn revizion, hex. Kouma nou apel sa? Hex. Hexa what? Hexagon. Tre bien. Vwala, hexagon. Now, konbien line of symmetry nou kapav trouve ladan? Tro fasil, sa, la, zanfan. Enn, de, trwa. Ok, apre. Kat, Right? 4 isi. 5 isi. 6 isi. Ena ankor? Isi ena 6. Ena ankor line of symmetry nou kapav panse? Non, pena, 6. Enn pentagon, ki sa zetwal la ki, kouma dir, dan form enn pentagon. Get bien, ena five sides, si nou join zot ansam. Right? Get kouma zot pou trouv form, line of symmetry la form bien aster. Nou trouve kouma bann line of symmetry la diviz sa pentagon exactly into two shapes ki egal. Get bien, etidie li bien, pran zot letan, aret video la, get li bien. Right? Pa nek get video la san arete, zot pa pou konpran. Ok? Ale, aster, nou al get inpe, anfin, tou sa sorti dan zot liv mem. Alright? Aster, nou aprann konte aster. Get sa. La, XY is the line of symmetry. Li dir la symmetrical la. Figure 4 is symmetrical about the line XY. Li pe dir ki sa figure la, right? Si li symmetrical about the line XY. Kot XY ete, get X la, get Y la. Donk, nou ena enn lalign la. This is line XY. Ok. Konte aster, zanfan. B. Kot B so zimaz ete? B so zimaz kot pou ete? B so zimaz pou J. C so zimaz kot pou ete? The point C, get the point C la. Kot so zimaz pou ete? Li pou I. D so zimaz kot pou ete? Li pou H. E kot pou ete? Li pou G. F kot ete? Li res an plas. A kot pou ete? Li res an plas. Kifer li res an plas? Any point that falls on the line of symmetry has no image. Li mem obze, li mem imaz anmemtan. Ok? So, any point that lies on the line of symmetry. Sa symmetry la fer mwa pans, kan nou dir simitier isi an angle, cemetery. Symmetry. Symmetry. Wow, it sounds a bit the same. Any point that lies on the line of symmetry does not have an image. Right? Li pena enn zimaz, li res an plas. Ok? Now, zot konpran sa bien la. Ok? Par kont, lezot pwin, li pou oblize ena enn zimaz. Li pou oblize ena enn zimaz. Right. Nou fer li vinn gran, nou gete aster. Get point B. The distance from the point B to the line of symmetry, which is blue here, ena two square isi. And so imaz from the line of symmetry again, it's two. The point C, li osi ena two square, ena two square la. E gete, distans two. Par kont, point D ena kat, four squares. E get so zimaz H, li osi ena four. Zot trouve? Right. Li koumsa. Savedir the distance should be equal, hein? It has to be equal. Otherwise, zot pa pou get the perfect image. Zot pa pou get the correct image. Ok? Kot mwa, minwi par la, la. Inn fini ariv minwi kot mwa la. Donk, mo enn tipe fatige la, hein? Right. Nou konpran sa bien, hein? Any point that lies on the line of symmetry does not have an image. It does not. Ok, li stay. It stays on the line. It doesn't move. Right. Now, nou al seye, nou al fer enpe devwar. Anou al gete aster. Nou konpran sa, nou kont bann ti kare pou rod so imaz. Ok? Anou al konplet enn bann desin. Nou rod the complete object now. Li pou dir dotted line. Les mwa mo draw li an lot kouler, li meyer. Right? Parski, so this is my line of symmetry. Mo met enn lot kouler, mo panse sa kouler ble la pa tro bien. La. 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 Right. Anou konplet, nou rod zimaz aster, anou konplet obze la aster. Right. Premie zafer. First thing first. Ok. Ah. Oh my goodness, what's wrong with me today? Oh, well, not with me, but with the tablet. First of all, label the object points, ouswa corners. First of all. Deziem, count how many square to the line of reflection or to the line of symmetry. Premie zafer nou fer, nou label nou object. Nou apel sa A, nou apel sa B, nou apel sa C, nou apel sa D, nou apel sa E, nou apel sa F, nou apel sa O, nou apel sa P. Mo met sa enn lot kouler pou zot kapav konpran enn kiksoz. O and P. Right. Sa premie zafer nou fer. And then, deziem, nimero 2, nou count how many squares to the line of reflection or symmetry. From each point, hein? For each point. Mo bliye ekrir. For each point. Ala, aster mo gagn kouler rouz la bien. Right. Nou koumans avek A. Komie kare zot trouve ena la? Ena de. Ki nou fer? Ena de isi la, non? Ki nou fer? Nou fer, nou bouz li enn, de. E lalinn la bizin perpendicular, hein? Pa bliye, mo espere zot rapel mo ti dir lalinn la bizin perpendicular. Mo pa kapav mouv mo lalinn koumsa. Mo kont enn, de, lerla sa pwin A la vinn isi. Non, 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 ditou. Wrong. Perdi pwin la. Ki nou fer? Nou fer enn lalinn perpendicular. Ki nou fer? Nou pran A, nou desin enn lalinn drwat la. Nou pran lalinn CB, nou desin enn lalinn drwat, perpendicular la, ena 90 degre par la la. Pou sa la osi, nou fer enn lalinn drwat, e pou pwin F osi la la, lalinn drwat. Aster nou konte. Komie ti kare ena la pou pran A pou al ziska the line of reflection? Ena de. Savedir, nou rod so zimaz, nou kont ankor de kare, enn, de. Vwala, mo gagn mo zimaz A1. Now, B, de kare. Enn, enn, de, B. Mo gagn mo zimaz B. C, enn, de, trwa, kat. Enn, de, trwa, kat. Mo konte, enn, de, trwa, kat. Mo point C. D, parey, kat. Right? Enn, de, trwa, kat. D1. Point F, de kare, F. Ah, point E, enn, de, enn, de. E1. Ok? What about point O? Point O doesn't move. Point O, li lor nou lalign de refleksion. It doesn't move, li res an plas. E point P, li pa move, li res an plas. Ok? Now ki mo'nn gagn mo zimaz A1, B1, C1, D1, E1, F1. Now all I have to do, I join them. Here you go. Mo'nn complete mo soz, mo object. Dotted line. Ok? Get sannla la, aster. Mo label li again. A, B, C, D, E, mo apel sa F, mo apel sa G. Nou fini kone, any points on the line of reflection pa pou move, li pou res an plas. Point A. Ki distans ki ena from point A to the line of reflection? Ena de kare, mo kont enn, de, mo gagn mo zimaz A1 la. Point B, enn. Point B, vinn la. Point C, enn, de, trwa kare. Enn, de, trwa kare. Li vinn C1 vinn la. Point D, one. Hein, enn kare la, gete, enn, enn la. D1. Ok, and then E, two. One, two. E1. Ok? Mo bliye, mo fer li direk la. Zot remarke, mo fer li direk. Me ofet, si ti ena pou fer li, zot ti pou kontign desann enn lalign drwat la. Zot ti pou desann enn lalign drwat la. Enn lot lalign isi drwat la. Enn lot lalign drwat. Isi osi, parey, drwat. Lerla, nou ti pou kont kare. E lerla, finalman, kan nou gagn nou zimaz, vwala, nou konplet nou obze. Ala li la, nou konplete. Nou gagn nou full object. Isi, sa nou obze la, isi, nou object. Isi anba, so image. Ok? Right? Same thing here. Mem zafer. Nou kone sa de pwin la pa pou bouze, pou res an plas. Par kont, nou ena zis enn pwin isi, zis enn pwin isi. Nou bizin kre so zimaz. Komie kare nou trouve isi la? Enn, enn, de. Nou move down, enn, de. A vinn la. Nou apel sa B. Komie pwin li? Enn, de. Komie kare? Enn, de. Enn, de. B. A, B. Vwala, nou join them now. Here we go. Aster, mo pou desinn sa. Alor, dir mwa si pa li korek. Right. Right. Ki vedir, korek? Bien fer li. Nou tcheke, tchek mo devwar, zanfan. Pa kapav toultan mo montre zot, mo koriz zot, tcheke. Ant sa pwin la avek line of reflection, ena enn, de. Enn, de. Bravo, mo gagn li bien la. A1, B, enn, de, enn, de, B, korek. Aster C. Pran depi sa pwin C la pou vinn ziska mo line of reflection, komie square ena, nou ena enn, de, trwa. Alor, isi mo C la, non, nou ena enn, de, trwa, kat. Hein? Me li pa bon, zanfan. Li pa bon. Mo fer li mal. Gete. From C to the line of reflection, ena trwa. Mwa, kan mo fer, e mo pe konte, mo trouv kat. Li pa bon. E mo fer erer, zanfan. Mo fer erer, li pa bon. Donk, si mo ti ena pou fer li bien, bann ki'nn trouv mo erer, bravo. Donk, si mo ti ena pou fer li bien, li ti pou koumsa. La, mo'nn konplet mo obze. Ok? Mo resi konplet mo obze. Mo gagn mo line of symmetry isi e mo gagn the perfect reflection. Mo'nn reflekte li konpletman. Koumadir, hein, pans sa zwazo la. Zot rapel ti ena enn zwazo, ti pe anvole lao enn lak. Li lao la, get so zimaz anba. Mem zafer isi osi. Mem zafer. Pans refleksion. Right. Sa bann devwar ki mo'nn trouve dan zot liv, mo pa pou fer li avek zot. Seki interese, zot fer li, zot avoy mwa li dan mo mesaz, mo pou reponn zot. Zot avoy mwa, zot tir enn foto, zot avoy mwa li, mo pou reponn zot, mo pou dir zot, ok, perfect. Alright? E now, this is important. Sa, toultan kestion sorti dan lexame osi. Dan multiple choice, mo krwar. Li dir zot, shade one more. One more vedir one, only one, hein? Li dir one la. One more small square. Komie kare zot bizin mete ladan? Enn. Pa met de, pa met trwa, hein? Pa korek. Shade vedir shade. Kouma pou dir shade? An kreol, kouma nou pou dir shade? Paran, ed mwa paran, kouma dir shade an kreol? Ok, zot finn ed mwa, zot konpran. Right. Shade one more small square on the diagram below so that it has one line of symmetry. Met enn kare, ranpli enn kare, fer li vinn gri sa kouler la, de tel sort ki nou pou ena enn sel laliny de simetri. Right. Enn kout. Wi. Ekrir. Etayi, mo vokabiler pe diminie de zour an zour. Kouma dir shade? Ah, latet fatige la. Right. Mo shade ankor enn kare pou ki mo kapav gagn laliny de simetri. Right. Mo dir, asipoze mo met enn laliny de simetri isi la. Kot mo kapav fer, kouma dir sa, mo line of symmetry? Kot mo kapav met enn kare pou ki li reflekte? Eski mo kapav met li la? Non, me si mo met li la, kot so refleksion? No reflection at all. Right? Donk, li pa bon. Kot mo kapav met enn refleksion ankor? Ah we, la, ou zot. Hein. Si mo met li la, mo gagn line of symmetry la, perfectly la. Mo gagn enn. Eski ena enn sel solision la, oubien kapav fer ankor? George vini, dir mwa koumsa, be, Misie Chetty, mwa, mo'nn fer li koumsa. Oops, pa sa, sa. George vini, dir mwa, be, ekout, mwa, mo'nn shade li isi. Li bon? Be, profeser pou get repons, li pou dir, ekout, nou get enn kout, ena enn laliny de simetri la. Yes, George ena rezon. Si mo met enn laliny drwat la, mo'nn koup li an de la. Right? E Shamima vini dir, be, misie, mwa, mo'nn gagn li enn lot fason, mwa. Li vini dir mwa, be, misie, mwa, mo'nn gagn li enn lot fason. Mo'nn gagn li koumsa, mwa. E get mo laliny de refleksion la. Li bon, li pa bon? Sa, George, George. And this is Shamim, Shamima ki dir. E sa, se mwa ki dir. Hein? Mwa. But this is the line of reflection. Is it okay? Is the answer correct? Yes, it is correct. Ok? Donk, nou trouve, dan sa desen la, si nou met ankor enn kare, enn sel kare nou mete, nou pou kapav trouv trwa fason. Pou mwa, mo pe trouv trwa fason. Eski ena ankor? Atansion, ena ankor. Zot panse ena ankor zanfan? Sa reflekte la e sa reflekte la. E, ah we, ena enn katriem lign la, zot, mo'nn trouv enn la ankor la, mwa. Mo montre zot. Si mo met enn kare la, get sa. Sa se enn lign de simetri, li koup li an de. Right, donk, me kestion se shade one square. Eski ena ankor enn lot fason pou nou shade the square? Non, mo pa trouve. Ok? Kestion 8, parti B. Shade one more small square on the diagram below so that it has two lines of symmetry. Right? Now, nou bizin met enn square kot li pou ena de lalign de simetri. Get isi la. Li ena bien two lines. But la, mo lot ena trwa la. Si mwa, mo fer koumsa, si Georges vini dir mwa, well, mwa, mo desine koumsa, yes, it is okay. Si Shamima vini dir mwa, this is my answer, mo dir, yes, li ok. Alright? Now, nou get parti 8B. Alright, nou refas tablo. Nou redesine ankor, ok? Nou gete. Ale. Mo fer li isi. Si mo kapav. Inn dir desine two lines. No, no, one more square, yeah. Two lines of symmetry, one more square. Right. Be, sa la fasil, zanfan. Vremem li fasil. Mo kapav ena de lign de simetri. Mo met li la. Get mo lalign de simetri kot pou ete. Enn, de. De lalign. Eski ena ankor enn lot plas kapav met li? Eski mo kapav met ankor enn lot kare ki mo pou gagn de lalign simetri? Anou reflesi. Mwa, ansam avek zot, nou reflesi, nou gete. Mo fer li vinn enn tipe larz, mo gete momem. La, mo dir, we, mo met li la, mo gagn de lalign de simetri. Bien fasil. Eski ena ankor mo kapav mete? Si mo met li la, mo pou gagn enn lalign de simetri. Apre. Non? Pa bon. Pa posib. Si mo met li, non, zanfan. Pena, mo pa trouve. Mo trouv enn sel. Enn sel plas kapav met, mo kapav shade. Enn sel square mo kapav shade pou mo kapav gagn two lines of symmetry. Ok? Be careful, zanfan. Pran kont bien, asize, get desen la bien, etidie li, reflesi, parski dan lexame gagn sa souvan, bien souvan, e bien fasil osi fer erer. Ah we, bien fasil. Right, sa, devwar la lor paz 74. Sa, mo panse zot pou kapav fer. San difikilte, zot pou kapav fer. Sa osi, zot pou kapav fer. Ki zot bizin fer avan, mo ti dir zot label sa bann pwin la, label them, desann enn lalign drwat, drwat anba, epi konte konbien kare ena, zot met, zot rod the image of this point, image of this point, image of this point, of this one, of this one. Kan zot fini trouv li, lerla zot join them. Kan zot fini join them, zot pou gagn zot zimaz. Mwa, mo pou fer li direk aster la mem la, mwa. Right, here you go. Mo fini gagn enn la, li pou koumsa. Ale, zot fer lares. Nou get sa. Draw the line of symmetry for each figure. Sa, nou fer sa. E sa la, rod the line of symmetry. Sa la, mo fer li pou zot. Mo tou, oops, parski fasil, mo fer li. Mo gard difisil la pou zot. Mo tou enn la, mo tou enn la. E sa de ron la, the line of symmetry, mo trouve la, wi, mo trouve. Mo trouv enn la, e mo trouv enn zis la. Ale, zot fer sa la pou mwa, ok? Zot fer sa la pou mwa. Zot fer sa, zot fer sa, e zot fer sa la osi pou mwa. La nou gete. Zot avoy mwa zot repons. Mo gete, mo fer zot kone. Ok? Right? Nou konpran? Yes. Nou gete. Yes. Rapel bien, get sa bann zimaz la bien. Asize, Reflesi lor sak zimaz, konpran li bien, hein? Reflesi, etidie, pran zot letan, pa prese. Enn kout ki zot konpran li, zot pa pou bizin reaprann li. Lerla pena pou revize, zanfan. Kan zot konpran zafer, zot pena pou revize. Zot deza revize kouma zot pou met zot soulie. Zot deza revize kouma zot pou met zot pantalon lor zot. Parski zot konpran kouma met zot pantalon lor zot, zot konpran kouma met zot soulie lor zot. Zame zot pena pou revize. Mem zafer dan matematik, zanfan. Zis aprann, konpran. Enn fwa ki zot fini konpran, fini. Right. Sa mo fini dir, mo fini dir, right. Right, zanfan. Bye bye. Mo fatige, mo pe gagn somey aster. Mo met sa la. An tou ka, pa mwa sa, hein. Wi, mo seve blan, me pa mwa sa, hein. Mo pena enn gro latet koumsa, mwa, hein. Alright. Si zot ena kik kestion lor simetri, eben, avoy mwa zot comment. Poz mwa kestion. Pa res, pa dir, "Wi, wi, wi, mo konpran, mo konpran." Apre, kan ena pou fer devwar, "Ayo, mo pa'nn fer li bien." Poz kestion aster la mem, boner. Koumsa, li fre dan zot latet. Pa atann pli tar. Ok? Ale, mo les zot, mo swet zot tou enn bon wikenn. Alright? Cool. Bye bye, vous autres. Bye.